Kazu omisídiu feto ida ho inisiál TC ne'ebé akontese iha área Suai, PNTL aprezenta ona ba Ministériu Públiku. Kazu sidadaun feto ida ho inisiál TC ne'ebé mate iha área Suai hafoin fila husi atividade arte marsiál iha NTT ne'ebé sai virál iha rede sosiál, alegadamente hetan oho husi sidadaun balun, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, aprezenta ona prosesu ne'e ba iha Ministériu Públiku hodi kontinua halo investigasaun. Portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo dos Reis informa, kazu ne'e PNTL rejista ona iha Ministériu Públiku ho númeru úniku krime 0016/2016-CVSLL, no polísia kontinua hein delegasaun kompeténsia atu halo investigasaun kle'an ba motivu husi kazu ne'e. Polísia rejista ona kazu ne'e ba iha Ministériu Públiku, ne'ebé prosesu investigasaun la'o hela, ami hein delegasaun kompeténsia, karik iha prosesu investigasaun wainhira hetan delegasaun kompeténsia, DICIC sei tun ajuda halo investigasaun ba kazu ne'e. Temporária ita, ema ida mak ita tau hanesan suspeitu ba kazu ida-ne'e mai, maibé prosesu investigasaun iha delegasaun kompeténsia mai, ita sei kle'an ba sé-sé mak envolve hela. To'o agora informasaun seidauk hetan, nia mate isin. Sidadaun feto ne'e mate iha loron 26 fulan Juñu, iha aldeia Vetaba, suku Beiseu, postu administrativu Tilomar, munisípiu Covalima. Ekipa kobertura, GMN.